Sihloko lesikhulumela etikwaso lamhlandlena sithi Nalikusasa Lilufifi. When life's future is blurred. Nalikusasa Lilufifi. Cela sivule amaBhayibheli ethu encwadzini yaJeremiah sahluko 17 sitawufunza khona kusuka kuverse 5 siye kuverse 9. Naku lokushiwo nguSimakadze uthi uqalekisiwe umuntu lowethembela kumuntu umuntu lowencike emandleni alomunye umuntu nalonhlitiyo yakhe imfulathela Simakadze uyawufanana nesihlahla eveni lelingenalutho angeke ayibone impumelelo nayidako uyawulibala kuhlala emncwatheni etindzawo tasehlane eveni lelimunyu lapho kukhala libhungane khona kodwa ubusisiwe umuntu lowethembela kuSimakadze lothemba lakhe linguSimakadze uyawufanana nesihlahla lesihlanyelwe ngasemfuleni wemandi lesenabisela timbanze taso ngasemfuleni asesabi nakutakushisa emacembe aso ahlala aluhlada asihlupheki nangemiyaka wesomiso asihlali singatheli tithelo taso inhlitiyo iyayengana ngetulu kwato tonke tintfo. Ngiyabonga baba, ngicela sigcine ku 8. Ngicela kufunza abazalwane nami ngesingisi kuze labanye beve ngazo. This is what the Lord says. Cursed is one who trusts in man, who draws strength from mere flesh, and whose heart turns away from the Lord. That person will be like a bush in the wasteland. They will not see prosperity when it comes. They will dwell in the parched places in the desert, in a salt land where no one lives. But blessed is one who trusts in the Lord, whose confidence is in him. They will be like a tree planted by the water that sends out its roots by the stream. It does not fear when heat comes. Its leaves are always green. It has no worries in a year of drought and never will fail to bear fruits. Father, in the name of Jesus Christ, this is your word. Speak to us. Heal us, Lord. Make us lost. We are in your presence in the name of Jesus. Amen. Kune nkulumo yamaswati lethi kungqono ukuthemba litshe kunakuthemba umuntu. Siyisebenzisa leyo nkulumo leyo singemaswati nasijabisekile. Na kukhona lebe ngimthembile kusuta ukwenta naku angakwenti nangabe ende lengakamgazi kokuthi akakwenti noma bengithi abe la angabi khona kwethemba litshe kungqono kunemuntu. Why is it litshe? It's an African proverb. Ngoba litshe aliguquki kahle kahle we refer to a rock lidwala ngoba litshe umuntu angalithatha but a rock lingcono lidwala liyethembeka ngoba kusasa likhona noma ngalinile likhona noma ngalina kakhulu alikaguquki lingcono. 2022 la siphila khona siphila esikhathini teguquka kwetintfo umnotfo uguqukile sikhuluma ukuthi emave lathuthukile akhuluma ngeinflation noma ke umdulambahla lokhuphuke ngelizinga lelimangalisako. Sikhuluma ngelizinga lekubabede imsebenzi lelisezingeni lelisetulu. Impilo ibukeka kungathi iyaphela. Sikhuluma ngokuthi cooking oil lebe siyithenga nga60 emalangeni ngaDisemba. Nyalo siyithenga nga100 noma 120. We are affected. Khuluma ngelitha ya petrol lebe siyithenga nga16 emalangeni nyalo siyithenga nga20 emalangeni. Lophela nga paraffin, things are bad. Sikhuluma ngama-graduates lamanye sinawo labandleni kude likusasa. I ask myself ukuthi kodwa sitawuthini njengoba likusasa lilufifi njengoba singadi kokuthi kodwa ema-civil servants atawuhola vele kuzokushaya December yini kuthi vele la usebenta khona utabe usasebenta yini ngaDisemba kokuthi
Lapho la ukhona khona kukhona yini kuqhubekela phambili nasibuka phambili sibone ngathi indoda yemva. Lithini livi laNkulunkulu? Uthini uNkulunkulu kithi? That is what lesikhuluma ngako namhlanje ukuthi nalikusasa lakho likufifi wena njani. Lala sifunza khona it's a similar verse noma ke similar structure leficishe ifana nencwadi yemahubo sahluko 1. Lapho khona ku contrastwa two tinto noma ke kucathaniswa tindvo letimbili. Kunemuntu la lothemba uNkulunkulu bese kuba nemuntu longamthembi uNkulunkulu. Noma ke kunemuntu lapha lobeka lithemba lakhe kumuntu nomuntu lobeka lithemba lakhe kuNkulunkulu. Sikhuluma ngaloko uNkulunkulu leli verse na ulifunza la lithi thus says the Lord. Mavilawa aqhamuka kuNkulunkulu. Yebo lonke iBhayibheli likhuluma naNkulunkulu. But lapha la sikhuluma khona it's no longer narrative, but now it's poetry. It's like it's delivering a direct speech. Kuthi uNkulunkulu uthini? Uthi cursed is one uqale kusiwe umuntu. Now uqale kusiwe wende njani? Now uqale kusiwe is where you are on your own. Umuntu loqale kusiwe uyambona kulesinye isikhathi ukuthi impilo yakhe kuhambi kahle lapho. Angazama kufaka umfutho kuloko la kwentako azabalaze but kungaphumeleli. Noma kuphumelele kumfimfe. Cursed is that person. You are cursed when you don't have the blessing of God kuloko lo kwentako. Lisike libhayibheli uqale kusiwe umuntu lo njalo lo muntu lo uvulnerable is on his own. Yabona nakuthiwa uwedwana kude lo ngakuvikela you are just kukhlayile nje unguwe wedwana you are trusting in man. Lisike libhayibheli uqale kusiwe umuntu lo njalo. Now kukhulunywa into letithathu lapha la sifunza khona ukuthi one umuntu lothemba umuntu. One who puts his trust in man. Loyo lothola emandla akhe enyameni naloyo inhlito yakhe leflatsele uNkulunkulu. Now umuntu lothemba lobeka ithemba lakhe kumuntu umubi, one who trusts in man. Lokho kusho ukuthi mina ngiyamthemba lengingiko nalengifisa kuba ngiko kutawuphumelela ngoba ngikwedlulise kubani. Lo muntu lona ngiyamthemba ukuthi nguye lotangisita ngibe nempumelelo. Kude lengitakwenda ngingakedluli kuba bevilana. Noma kude mina ngiphumelele kufuna ngihlanganise navilani atongixhumanisa kumbe unema connections naloko naloko. Lithi iBhayibheli lokho kuqalekisiwe. Uyabona lento lesikhuluma ngayo nasikhuluma ngetrust noma ke kwethemba. Ngilendo le angikhulumi ngendvo lebonakala lo lokulelo kwatiwa ngube wedwana kuthi ngathi lithemba lami likunayo into nayo. Ngiyathemba ukuthi nangingabona babevilane ingalunga lento yami. Awusethembi uNkulunkulu kunoko lesikhuluma ngako. Asikhulumi ngekukhuluma nje. Ngikhuluma ngale la ngonyuluka the real lithemba lami sekuthi nje ngibone bani. Listen iBhayibheli uqale kusiwe lo muntu lo. Themba umuntu. One who draws strength from the flesh. Labo labativako they depend on themselves bancike enyameni yabo. Yabona nakuthiwa udependa enyameni yakho ucabanga ukuthi wena buhle bakho kukhona lokwentela kona, kufunza kwakho kukhona lokwenteka kona, your intelligence ukuhlakanipha kwakho kukhona lokwenteka kona, wena uditshela ukuthi usikhokho wena all that you do ukwenta wena ngokucabanga ukuthi uyakhona. Lokho ukubona ukuthi lo muntu lona noma ngabe uyobhala iexam noma ngabe wendani uprioritize la kwendaba. Kulula ukuthi lo muntu lona angayi esontweni athi ngisadadisha. Kulula ukuthi lo muntu lona angayi kuyokhonda uNkulunkulu athi ngisaqhuba ibusiness. Kulula ukuthi lo muntu lona angamenti uNkulunkulu wekucala empilweni yakhe ende ibusiness yakhe noma lo la kwenta kube sokucala inhlito yakhe lo muntu loyo ithemba inyama yakhe. Lisike iBhayibheli licale kusiwe umuntu lo njalo. Umuntu loflathela uNkulunkulu. Bantu laba labangamconzi uNkulunkulu labanganenzaba noNkulunkulu.
bantu labangenenzaba naNkulunkulu abangeni ukuthi uNkulunkulu sisita ngani. Bayenda nje. Babona lisaka lilanga sekusile. Abathandazi ngichuze yasha. Lithemba lakho wena likuphi? Nginesibonelo la. Wothemba umuntu. Encwadini lesingayithola encwadini ya 2 Chronicles chapter 16. It's a long thing. It's a long text. Ngeke sikhona ukuyifunza yonke. Sifunza lapha kunenkosi Asa lekhona lapho. Inkosi Asa ibona ukuthi iyayiphethe iJuda. Kuba khona ukuthi lapho la ikhona khona iyatengeletelwa, iyahlaseleka. Iyaqala ithemba layo no. Ngidalibeka kuphi? Liyahamba iya enkosini yase-Aram Ben-Hadad. Yenda sivumelwano sakhe ngoba ibona ukuthi unembi le-strong. Uyasenda sivumelwano ukuthi nakukhona lo ngihlaselako wena uyawulwa nami ungivikele. Ngoba ubona emandla. Lithi iBhayibheli kwathi sekukhona kulwa balwa vele baphumelela but wafika umprofeti waNkulunkulu Hanani wathi ngabe wentela okunengi kube lithemba lakho uqhubeka walibeka kuNkulunkulu lokuphumelisile esikhathini lesedlulile. Umbuto lomkhulu uthi siyibekelani lithemba lethu kumuntu. Bekelani lithemba lakho kumuntu. Dimo diyakwenda sulibeke lithemba lakho kumuntu. Kwekuqala kuba ukuthi weswele uyesaba. Lapha kule nkosi esikhuluma ngayo kwakukwesaba. Fear makes you to trust in men. Kuthi ngiyesaba lithemba lami sengilibeka kunali yalikhukhuva lonyaka lelitanga uvikele litulwini. Ngivile kuthi bathi uyavikela. It's because you have the fear. Uyesaba, you are unsecured. Kuloko nako awuthembi ukuthi lo babe wakakho ukuthemba mbamba kufuna kube khona lenkubambisako lokungumuthi. Uyesaba simo lesi and vele ungakujustify nasikubuta ukuthi usebenziselana ukuthi madolo uthi cha ngiqinisa likhaya lami. Uyathi la sifunze khona ngale nkosi lesikhuluma ngayo ku 2 Chronicles lithi iBhayibheli lesivumelwane wasivuselela sasentiwe ngibaba wakhe nababe wale nkosi Hadani. Some things letenta ukuthi singene ekuthembeni bantu netinto letingasingunkulu it's because kuyi generation culture. Babe wami wakwenda mkhulu wami wakwenda vele sekwehlela lapha kuwe ukuthi nami ngidawuqhubeka la ngikhona khona. So ukubona kuyinto lejwayelekile because utelwe vele kwendiya tinto lesitendako lesitidalo sakhanza tikhona letinye naso utibuta ukuthi vele kuyamgcwelisa yini uNkulunkulu but sothi ubabe mkhulu bakwenta nababe wakwenta lo. Lokunye lokwenda sithembe abantu noma ke sithembe trusting in your flesh, pride. Udadi nje ukuthi no mina ngiyakhona. I'm intelligent enough kwenda tinvo ngiyakhona kuqabanga tinto ngiyatibona ngibhobokile uthathe uNkulunkulu umbekele ngaphandle. Pride. Lapho la kukuhlupha khona noma ke ama effects okuthemba umuntu yini it blinds you. Kukwenda ukuthi uphuphutheke ngoba wena sowubokele ithemba lakho la kulomuntu. Uyaphuphutheka. Lithi le Bible lapha ku verse 16 17 lapho sifunze khona ku Jeremiah 17 verse 16 lithi lo muntu loyo akakhoni nekubona noma ke kwedlula kuphumelela. You can't see prosperity ngoba lithemba lakho lisetintweni letingasiye uNkulunkulu. Ukufananisa lona lo bhalako la Jeremiah ngoma ke uNkulunkulu ukufananisa netihlahla nalosiwa ngama shrubs. Uyabona lokho hlahla lo desert akukhuli. Kuba ngaka nje. Likhuluma ngama wastelands. Salt land. Asinayo ke thine la. But na ukubuka ku internet sasesikhathi ngabuka ukuthi yini lento labakhuluma ngayo. Ukhanza ukuthi ligwadvule idesert. Kunaluswayi nje kuphela. One guy lo shoota ivideo yakhe wayenda wahamba waya khona ku YouTube.
uyahamba uzofika le khashane uthi it is quiet, there is absolutely no life. Kubinzile kuthulile yini lengaphila eswayini ngoba phela netinyoni tiphila la khona lokulihlata akunanto lelihlata la, it's a wasteland. Kuphelele nje it's shiny la personalinile kuyacwebetela uphike kutibuti, it's like a big mirror but there's nothing lephilayo. Unjalo kumuntu lothemba umuntu lobethemba lakhe kumuntu longalibeki uNkulunkulu akukho kuphila la khona. Kuphelele nje kuye lokunje lesihlahla lekhulunywa ngaso la asinasithelo noma ngasiyasithela lesithelo sakhona sidleki. Sihlahla nje lesiphila empilweni lelikhuni. Kunjalo kubeka lithemba lakho kumuntu, kubeka lithemba lakho kuma abilities akho, kungabi nandzaba naNkulunkulu, uqalekisiwe. Akunampumelelo konke kwakho kuphelela kulo muntu lolambi kwakho. Lasixwayisa ke uNkulunkulu lamhla uthi kodwa ubusisiwe loyo lobusaye lothemba yena. It's a turn of things. It's contrasting exactly what you said earlier. Ukhuluma nyalo lesokuyimpumelelo yini lokutakwenza wena usuphumelele, yini lokutakwenza uphumelele kunasikhathi lesilufifi lasingaboni khona phambili kwentekayo. Lapho khona live lethu libonakala ukuthi liyantenga kutemnotho, lapho khona kubonakala ukuthi imithengo yetinto iyakhuphuka lophuyile utawudonsa. And it might get even worse. But uthi uNkulunkulu asende njani nje? Should we leave the country eSwatini sambe sofuna imisebenzi eNingizimu Afrika? Ngoba kuthi imisebenzi la impilo yadula. You'll be surprised ukuthi global bonke bakhala ngesithi into iyakhuphuka. So usho ukuthini? Kuthi njalo khona kuyafanana nalokho akukhanza la uyakhona. Simo sibi. Uthi ke uNkulunkulu siphila njani manje? Loyo lotawuphila is the one who is blessed, who trusts in God. Loyo beka lithemba lakhe uNkulunkulu. Uyabona na umathi uNkulunkulu ukuthi ukhona, umathi uthi uNkulunkulu uthembekile. Ngawungabati kokusina uthandaza uyakusebentela. Ngawungabati kokuthi ungivile nangithandaza. Uyabona ukuthandaza is one of the things esicabanga ukuthi ayendi sense. Ukuthandaza kulesinye isikhathi ukhathatekile. Na uqedza kuthandaza uve ulula. Kuthi kusebenza njani? But it works. It does work. I know it. Kuyasebenza. So ube lokho kuyakunika lelithemba ukuthi ukhona uNkulunkulu. Noma simo sisibi uNkulunkulu ukhona, uNkulunkulu ukhona, utangisita ukuphumelela. Umuntu lothemba uNkulunkulu ngilona lotawukhuluma njengana ngiyamahuba 121 lothi ngiphakamisela emehlo ami endzabeni sutho lami liyaqhamuka kuNkulunkulu wendile izulu nemhlaba. I will lift up my hands to my eyes to the mountains. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of the heavens and the earth. Angeke kusho lento leyo ukuthi lithemba uNkulunkulu. Ngeke ngisho lento leyo ungenalo lithemba. Ngoba wena ubuka silithemba lami lisomntwini, lithemba lami lisesitifiketini sami, lithemba lami lisema connections ami, lithemba lami lisemsebentini wami batangiholela. But if you have your trust in the Lord, a lifestyle impilo lencike kuNkulunkulu, impilo lebita uNkulunkulu noma ngabe simo sihamba kahle noma simo ngabe sihamba kabi. Uthi encwadini ya Psalms 38 verse 5, but for you Lord do I wait for you. Sikhuluma ngesiswati lithi mina ke simakade ngime ngethembele kuwe, nguwe Nkosi uNkulunkulu wami lotangiphendulela. Umuntu lona lokukhomba uNkulunkulu athi wena utangiphendulela. Themba lakhe uNkulunkulu. Wena uNkulunkulu utangiphendula, uyamela uNkulunkulu. He waits on the Lord. Ngifuna ukunibisa encwadini yaSamuel yokuqala sahluko 1. It's a long thing, but it's an example. Hannah. Lo make lona bebababili endvodzeni yakhe angabatholi bani. Simo sisibi. Kumchukuluta lokuphenita. Kumchukuluta. Kuyiwe thempelini le abaseleni futhi mina ngiyakuthanza, mina angisingcono yini kunabantwana labalishumi. But asiva lesidingo, siyathi ngidinga umbani. Lise liBhayibheli wabonakala khamba inzebe temlomo.
loyo ngumuntu lothemba uNkulunkulu akaye enyangeni nomake ujake ukuthi no mina ngilethwe uNkulunkulu ngowaNkulunkulu ngiyawukhala kuNkulunkulu utangiva wakhala uNkulunkulu wabubula kwakhamba emalips themba lakhe ekuthembele uNkulunkulu yemzalwane awudingi lesinye isikhathi ukuthi uzowufike esontweni ukuthi ngicela ningithandazise you speak to God where you are khuluma naNkulunkulu ukuthi lesimo lesasishayi kahle lesi Nkosi ngicela ungiside la earnestly pray to God lo make lona wathandaza uNkulunkulu wamuva wamphendvula ngoba wabona lithemba lakhe letinye tinto losithandazelako awutimukeli because themba lakho alikapheleli uNkulunkulu likuphi lakho lithemba likuphi lakho lithemba likuNkulunkulu yini noma likuma abilities akho lapha sekukhulunywa ngendvo lehle la iyafanekisa metaphor ukhuluma ngokuthi lo muntu lona ufanana nesihlahla lesihlanyelwe lesinabisela imbanze daso ngasemantini siyofuna la singadla khona lesihlahla umbuto uthi kodwa lesihlahla sithi hambisa njani letimbanze singumzalwane mina njengoba uthi wena asibe kubazalwane sithi hambisa njani letimbanze tethu ukuthi tiyelele emantini sithi hambisa ngelive la uNkulunkulu ukulifunza ulifunze ulipracticalize empilweni yakho libe ngilo ulente uthembele uNkulunkulu utawumangala ukuthi uyathi solo wena uthatha lena Timothy better wena solo ule amandla akho wathola kumholele wakho siyahlabela phela sithi ngoba amandla ngiwathola kumholele wami ke uJesu lo it is when you read the word it is when you pray now uthandaza umbite uNkulunkulu uthandaze uNkulunkulu donsa imandla akho imbanze takho thatha le ngoba Jesu Kristu usingimani uthi yena ngumani lona thamine akome amen lithi le Bible if they send out their roots by the streams abesabi noma ngabe khona kuyashisa ngoba ku right emanta khona le phasi noma ngabe simo sempilo sibheke phasi themba lakho uNkulunkulu naliphelele kawusabi noma ngabe yaphela emsebenzi themba lakho na uNkulunkulu aliphele noma ngabe kune risk yokuthi ningaholelwa themba lakho nalikuNkulunkulu awuthuki noma ngabe tinto thihamba kabi even if you are in God you have the joy ukhanze umuntu anekuthula nokumamatheka tinto tingahambi kahle ukwende njani amandla uwathola leNkulunkulu when bantu bakubhayitha bakhuluma kabi ngawe uva ukuthi no bangiphethe kodwa uqiniswa yini uqiniswa ukuthi amandla akho wathola kuNkulunkulu blessed is one who trusts in the Lord not in men lithi le Bible yathi lapha ngisithi nangifunza ngamangala la it has no worries in a year of drought uyabona nakhuluma nge-year of drought kukhulunywa ngokuthi wedlule ema-seasons lamabi lingani akusiyo nto into ya-1 month le a year sisidze lesikhathi kumadima kulomake sidze lesikhathi kumadima kumlomusha but ngalokhu sithemba uNkulunkulu akanosaba akakhathateki no worries in a year of drought why themba uNkulunkulu uthemba uNkulunkulu kule timo letimatima and the last part uyawuhlala athela tithelo uyayibona le nto manje lesihlahla selihlada kude lapho sithola khona kubonakala komile emaceleni number 2 lesihlahla sithela ngalesikhathi saso tithelo phela tikhombisa ukuthi kunekudla number 2 tithelo tikhombisa kwenaba njengembila njengoba phela umbila na usokukhipha esibhuku sithelo sembila leso inhlanyelo liphuma lapho
uyayihlanyela kuphindze kusho ukuthi lo mzalwane bathi bashona phasi labathemba abantu yena ngoba uthemba uNkulunkulu uya-expanda. His business is expanding when the others are going down. Yena uyaqhubeka ngempilo, iyaflourisha, iyaqhakada impilo yakhe, labanye bashona phasi. Uqhutshekiswa yini lo mzalwane na? Themba lakhe uNkulunkulu. Ngikhuluma ngalekhazi lela kuseqo khona ukuthi wena vele utshela ukuthi imali yakho uyitholaphi. Uyithola uNkulunkulu noma uyithola emsebenzini? Kumqashi. Wena kujabula kwakho ukuthola kuphi? Kufuna kube uNkulunkulu. Lokhu kahle ngokuthi uNkulunkulu uyayiphenya inhliziyo yomuntu. Yonke lithi iBhayibheli uyabadi labathemba yena. So asimfeneti ke, ngeke umfenetele uNkulunkulu. Ngeke umfenetele. Na ungakwathi umfeneta ngeke ummayime noma ke ngeke uze umdakhele. Lokhu ngiko nje uNkulunkulu kungiko. Njenganamanti nawo leli glass ingcolile. Na uthele amanti eglassini le clean. Ubonakala ngale. So kunjalo sinjalo uNkulunkulu. We are completely transparent before him. Now, how do we grow ekwethembeni uNkulunkulu? Ngoba sengikhulumile ukwenda njani lokho. Eshiyo iBhayibheli ucale isiko longamthembi uNkulunkulu. Ucale kusimo lobeka lithemba lakhe emaphepheni akhe. Beka amathemba lakhe emalini takhe, businessina. Lisitele iBhayibheli ucale kusiwe. Ayithi ucale already. How do we raise, noma ke do we grow our trust in the Lord? Into lemqoka kunedinto lokufuna uthatha leti fundamental noma ke leti ngitona tinsika yekuphila nje kwakho nebudlelwane naKristu. Umqoka kwathi ukuthi yonke info lamhlabeni isesandleni saNkulunkulu. Yonke info. Ngicela ukukutshela ukuthi nesihogo saNkulunkulu. Zange saba saSathane. Asiso saSathane isihogo. It is God's. Sakhiwa nguye sakhe. Ubhosa nje sathana kusiyona yakhe nalendvu labhosa ngayo. So no, yathi ukuthi yonke info lekhona nje yaNkulunkulu. Na ukwathi ke lokho kuyakusita lokuthi bese soya kulolo ona konke. Ungangabathi ukuthi lokhu sekwaSathane lesitulo lesisakhe no. Everything was created by God. Kwesibili yadi i-identity yakho dadi kokuthi ngubani. Uyabona lo nkulunkulu lesinayo responsible for you. Uthi kuJeremiah 1:5. Before I formed you in your mother's womb, I knew you and set you apart and appointed you as a prophet. Ungakabi nalesihlwili esinyeni samakwakho wakwadi. Wakuhlukanisa ukuthi wena uyawudalelwa ukhulela mbolo nje. Wathi kusita uphila ngani. Ngoba la senda khona liphutha ngilokuthi bese sesithatha ngokuthi uNkulunkulu akangadi mina. Sathane uyasenda sisikhohle lo. Yebazalwane. Lo nemntwana lo nebantwana la. Uyathi ukuthi nake bantwana la bayi3 njengoba ngina 3 mina. Kude lo ngamadi. Ucabanga ukuthi ke uNkulunkulu who is God angaba nebantwana angabadi. Angabanaki ngoba wena umntwana khona kangabuyi sekushaya isikhathi uphakamisa emehlo usiye ukuphi umlanzi uwa consent usho ukuthi uNkulunkulu ngeke abe consent ngawe. Hey dad kuswena ukuvalusha kanganani uNkulunkulu wakwakha ngetandla takhe waphefumulela la kuwe. You are not just an animal. Awusiyinja, awusiyinkomo, awusiyimvu. You are a hands of God wakhiwe uNkulunkulu. Dad i-identity yakho dad kuthi ungubani. Takusita sekuthemba lakho libeke uNkulunkulu. Before utalwe nje wena ungakabi khona. Bangakakuboni kumbe nakuskena lekhaya kumbe namakwakhe sengikade nokuthi so utethwele. Besathi uNkulunkulu athi kusuta uba lapha nyalo. Athi kuzosunta uphila njani. Lokunye
Wadi ama limitations zakho. Tati ukuthi kunetinvo nawo longeke uzutati, lotende. Ungatsheli ukuthi uyakwenda konke. Hey, kunetinvo longeke uzutende. Uthi Jesu Kristu ukhathateka kwakho kusita kungetani. Your worry doesn't end anything. Ugcina nje worried. Phinza uhambe uyolala kusekumbe sekungconywana akashintshi lesimo. There are things you cannot change. Kuthathe njengemkhuleko ukushiya uNkulunkulu. Bese uyamela njengoba sifunzile. Uthi lokunye kwesi4. Yathi ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda. Jeremiah sahluko 31 verse 3 uthi I have loved you with an everlasting life. Ngesiswati love. Uthi ngesiswati ngikuthandze ngeluthando lwaphakade. Futhi ngisaqhubeka nekukunakekela ngemusa. Futhi ngisaqhubeka nekukunakekela. Uyaqhubeka uNkulunkulu nekukunakekela. Hey, kuneliverse lengangalifunza. Sengikhohlele super. I think it's Jeremiah 40 or Isaiah 40. Lithi ngesingisi, can a nursing mother can forget his baby, but I will not forget you. Make loncelisako. Uyabona uNkulunkulu ukhuluma ngendvo lengeke ezenteke ngaphandle naku angati nangimake lonjani ngoba phela nemabele atawunhlonhlotha uve ukuthi ufuna ngomunyisa umntwana wami. Uthi angabukhohlwa yini? Nakungenteka amkhohlwe ke lo make lokuyindvo lesathi uthi ngeyendeke. But uthi yena I will never forget you and forsake you. Mzalwane umcoka uNkulunkulu. Akunamisebenzi God is uyakunakekela. Impilo iyadula uNkulunkulu uyakunakekela. Things might even get tough. God is still with us. Kulethi khathi letimbi lapho tindvo khona dibhetsa. Uthi uNkulunkulu asibeke ithemba lakhe kuwe. Sitawuba nemacabunga noma emacembe lalihlala. Sitawuthela ngesikhathi lesingiso. Church, sisahamba. God is with us. Sibake. Konke kusethandleni takhe. Futhi uyasinakekela. Let's pray. Uyanginakekela. Uyanginakekela. Nasebunzimeni uJesu uyanginakekela. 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 Nasebunzimeni uJesu uyanginakekela. Baba tlongcwele egameni laJesu Kristu siyalibonga livu lakho. So ukhulumile uNkulunkulu nemandla wonke kubantwana bakho. Wasinika ithemba lokuthi there is hope kuwe phela hayi kubantu nama abilities ethu, ma qualifications ethu, our intelligence, our businesses, but it's in you. It's in you, Lord. It's in you, Lord. It's in you, Lord. It's in you, Lord. Kulitsana lelibandla kaNkulunkulu. Uwe ekuthembeni. Lapho la sibeke khona emathemba ethu. Sicela Nkosi siwashifte. Siwashiftele kuwe. Lokunye sekulukhuni sesikujwayele. Lokunye setivumelana letenti wabokhokho. But God, sicela usiphe amandla ekubeka lithemba lethu kuwe. Ngoba kuwe kasinawujabhiswa. Siyabonga Baba. Siyabonga Jesu. Siyabonga. In Jesus' name. Amen.